Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayam bhadantā, dhammassavanakālo ayam bhadantā, dhammassavanakālo ayam bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Hetu kusalo ca anahetu kusalo ca dhammā, heto ca kusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo hoti, nihetu kusalo dhammo. Heto ca kusalassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo, ārammaṇādhipati ca pacchātādhipatīti. Nahetu kusalo dhammo, naheto ca kusalassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo, ārammaṇādhipati ca pacchātādhipatīti. Hetu kusalo ca anahetu kusalo ca dhammā, heto ca kusalassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo, ārammaṇādhipatīti. Anantarāti. Hetu kusalo dhammo, heto ca kusalassa dhammassa anantarapaccayena paccayo, samanantarapaccayena paccayo, sahajātapaccayena paccayo, aññamaññapaccayena paccayo, niyatapaccayena paccayo. Hetu kusalo dhammo, heto ca kusalassa dhammassa upanissayapacayena paccayo, ārammaṇūpanisayo, anantarūpanisayo, pakkatūpanisayoti. Nahetu kusalo dhammo, naheto ca kusalassa dhammassa upanissayapacayena paccayo, ārammaṇūpanisayo, anantarūpanisayo, pakkatūpanisayoti. Hetu kusalo ca anahetu kusalo ca dhammā, heto ca kusalassa dhammassa upanissayapacayena paccayo, ārammaṇūpanisayo, anantarūpanisayo, pakkatūpanisayoti. Āsevanapacayena paccayo nava. Nahetu kusalo dhammo, naheto ca kusalassa dhammassa kammapacayena paccayo, nahetu kusalo dhammo, heto ca kusalassa dhammassa kammapacayena paccayo, nahetu kusalo dhammo, heto ca kusalassa ca anaheto ca kusalassa ca dhammassa kammapacayena paccayo. Āhārāti. Nahetu kusalo dhammo, naheto ca kusalassa dhammassa āhārapacayena paccayo tīṇi. Hetu kusalo dhammo, heto ca kusalassa dhammassa indriyapacayena paccayo nava. Nahetu kusalo dhammo, naheto ca kusalassa dhammassa jhānapacayena paccayo tīṇi. Hetu kusalo dhammo, heto ca kusalassa dhammassa maggapacayena paccayo nava. Hetuyā tīṇi, ārammaṇe nava, adhipatiyā nava, anantare nava, samanantare nava, sahajāte nava, aññamaññe nava, nissaye nava, upanissaye nava, āsevane nava, kamme tīṇi, āhāre tīṇi, indriye nava, jhāne tīṇi, magge nava, sampayutte nava, atthiyā nava, anattiyā nava, vigate nava, avigate nava. Paccanīyuddhāraṃ. Hetu kusalo dhammo, heto ca kusalassa dhammassa ārammaṇapacayena paccayo, sahajātapacayena paccayo, upanissayapacayena paccayo tīṇi. Nahetu kusalo dhammo, naheto ca kusalassa dhammassa ārammaṇapacayena paccayo, sahajātapacayena paccayo, upanissayapacayena paccayo. Nahetu kusalo dhammo, heto ca kusalassa dhammassa ārammaṇapacayena paccayo, sahajātapacayena paccayo, upanissayapacayena paccayo. Nahetu kusalo dhammo, heto ca kusalassa ca anaheto ca kusalassa ca dhammassa ārammaṇapacayena paccayo, sahajātapacayena paccayo, upanissayapacayena paccayo. Hetu kusalo ca anahetu kusalo ca dhammā, heto ca kusalassa dhammassa ārammaṇapacayena paccayo, sahajātapacayena paccayo, upanissayapacayena paccayo tīṇi. Nahetuyā nava, naārammaṇe nava, naadhipatiyā nava, byāharā nava, vigate nava. Saṅkhittaṃ paccanīyaṃ. Hetupaccayā naārammaṇe tīṇi, byāharā nava, anattiyā tīṇi, nava, vigate tīṇi. Saṅkhittaṃ paccanīyaṃ. Nahetupaccayā ārammaṇe nava, byāharā vigate nava. Saṅkhittaṃ paccanīyaṃ anulomaṃ. Yathākusalatthike paññāvārassa anulomaṃpi paccanīyampi anulomapaccanīyampi paccanīyānulomampi gaṇhitaṃ, evaṃ gaṇhetabbaṃ. Akusalaparapaṭicchāvārapaccayā catuggā hetū. Hetuṃ akusaladhammaṃ paṭicca hetu akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuṃ akusaladhammaṃ paṭicca nahetu akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuṃ akusaladhammaṃ paṭicca hetu akusalo ca nahetu akusalo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Nahetuṃ akusaladhammaṃ paṭicca nahetu akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Nahetuṃ akusaladhammaṃ paṭicca hetu akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Nahetuṃ akusaladhammaṃ paṭicca hetu akusalo dhammo ca nahetu akusalo ca dhammā. Nahetuṃ akusaladhammaṃ paṭicca hetu akusalo ca nahetu akusalo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Hetuṃ akusalañca nahetuṃ akusalañca dhammaṃ paṭicca hetu akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuṃ akusalañca nahetuṃ akusalañca dhammaṃ paṭicca Na hi hetu akusalo dhammo uppajjati, hetupaccayo hetuṃ akusalañca, na hetu akusalañca dhammaṃ paṭicca. Hetu akusalo ca nahetu akusalo ca dhammā uppajjanti hetupaccayo. Hetuyā nava ārammaṇe nava adhipatiyā nava byārokkhiṃ nava āhāre nava byārokkhiṃ nava saṅkhittanopayogaṃ. Na hetu nahetuṃ akusalaṃ dhammaṃ paṭicca. Hetu akusalo dhammo uppajjati, na hetupaccayo na adhipatiyāti. Hetuṃ akusalaṃ dhammaṃ paṭicca. Hetu akusalo dhammo uppajjati, na adhipatipaccayo nava byāro. Hetuṃ akusalaṃ dhammaṃ paṭicca. Na hetu akusalo dhammo uppajjati, na kammapaccayo. Na hetuṃ akusalaṃ dhammaṃ paṭicca. Na hetu akusalo dhammo uppajjati, na kammapaccayo. Hetuṃ akusalañca nahetuṃ akusalañca dhammaṃ paṭicca. Na hetu akusalo dhammo uppajjati, na kammapaccayo. Na hetuyā ekā na adhipatiyā nava na purejāte nava na pacchājāte nava na āsevane nava na kamme tiṇṇaṃ na vipāke nava na vippayutte nava paccanīyaṃ. Hetupaccayo na adhipatiyā nava saṅkhittaṃ anuloma paccanīyaṃ. Na hetupaccayo ārammaṇe ekaṃ saṅkhittaṃ paccanīyaṃ anuloma. Sahajātavāramipaccayavārami nissayavarami saṃsatthavārami sampayuttavārami paṭiccavāra sarita viṭhāritabbaṃ. Akusalāpara paññāvārapaccayo catukkhā hetu. Hetu akusalo dhammo hetussa akusalassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Hetu akusalo dhammo na hetussa akusalassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Hetu akusalo dhammo hetussa akusalassa ca na hetussa akusalassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo ārammaṇāti. Hetu akusalo dhammo hetussa akusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo tīṇi. Na hetu akusalo dhammo na hetussa akusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo tīṇi. Hetu akusalo ca na hetu akusalo ca dhammā hetussa akusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo tīṇi. Hetu akusalo dhammo hetussa akusalassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo ārammaṇādhipati tīṇi. Na hetu akusalo dhammo na hetussa akusalassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo ārammaṇādhipati sahajātādhipati tīṇi. Hetu akusalo ca na hetu akusalo ca dhammā hetussa akusalassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo ārammaṇādhipati tīṇi byāro. Na hetu akusalo dhammo na hetussa akusalassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Na hetu akusalo dhammo hetussa akusalassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Na hetu akusalo dhammo hetussa akusalassa ca na hetussa akusalassa ca dhammassa kammapaccayena paccayo āhārāti. Na hetu akusalo dhammo na hetussa akusalassa dhammassa āhārapaccayena paccayo tīṇi. Na hetu akusalo dhammo na hetussa akusalassa dhammassa indriyapaccayena paccayo tīṇi. Na hetu akusalo dhammo na hetussa akusalassa dhammassa jhānapaccayena paccayo tīṇi saṅkhittaṃ. Hetuyā tīṇi ārammaṇe nava adhipatiyā nava anantare nava samanantare nava sahajāte nava aññamaññe nava nissaye nava upanissaye nava āsevane nava kamme tīṇi āhāre tīṇi indriye tīṇi jhāne tīṇi magge tīṇi sampayutte nava atthiyā nava natthiyā nava vigate nava avigate nava paccanīyuttaraṃ. Hetu akusalo dhammo hetussa akusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo sahajātapaccayena paccayo upanissayapaccayena paccayo saṅkhittaṃ. Na hetuyā nava na ārammaṇe nava na adhipatiyā nava na anantare nava na samanantare nava na sahajāte nava na aññamaññe nava byāro nava vigate nava paccanīyaṃ. Hetupaccayo na ārammaṇe tīṇi saṅkhittaṃ anuloma paccanīyaṃ. Na hetupaccayo ārammaṇe nava saṅkhittaṃ paccanīyaṃ anuloma. Yathā kusalasīke paññāvārassa anulomampi paccanīyampi nuloma paccanīyampi paccanīyaṃ anulomampi gaṇhitaṃ evaṃ gaṇhitabbaṃ. Byākatāpara paṭiccavārapaccayo catukkhā hetwāti. Hetuṃ byākataṃ dhammaṃ paṭicca. Hetubyākato dhammo uppajjati hetupaccayo. Hetuṃ byākataṃ dhammaṃ paṭicca. Nahetubyākato dhammo uppajjati hetupaccayo. Hetuṃ byākataṃ dhammaṃ paṭicca. Hetubyākato ca nahetubyākato ca dhammā uppajjanti hetupaccayo. Nahetuṃ byākataṃ dhammaṃ paṭicca. Nahetubyākato dhammo uppajjati hetupaccayo tīṇi. Hetuṃ byākatañca nahetuṃ byākatañca dhammaṃ paṭicca. Hetubyākato dhammo uppajjati hetupaccayo tīṇi. Hetuṃ byākataṃ dhammaṃ paṭicca. Hetubyākato dhammo uppajjati ārammaṇapaccayo saṅkhittaṃ. Hetuyā nava ārammaṇe nava adhipatiyā nava anantare nava samanantare nava sahajāte nava aññamaññe nava nissaye nava upanissaye nava purejāte nava āsevane nava kamme nava vipāke nava āhāre nava indriye nava Jhānena vā maggena vā sampayuttena vā vippayuttena vā atthiyāna vā anattiyāna vā vigatena vā avigatena vā anulomam. Na hetunā ārammaṇaṃ, na hetuṃ byākatadhammaṃ paṭicca, na hetubyākato dhammo uppajjati, na hetupaccayā hetuṃ byākatadhammaṃ paṭicca, na hetubyākato dhammo uppajjati, na ārammaṇapaccayā na hetuṃ byākatadhammaṃ paṭicca, na hetubyākato dhammo uppajjati, na ārammaṇapaccayā hetuṃ byākatañca na hetubyākatañca dhammaṃ paṭicca, na hetubyākato dhammo uppajjati, na ārammaṇapaccayā na adhipateyyāti. Hetuṃ byākatadhammaṃ paṭicca hetubyākato dhammo uppajjati, na adhipatipaccayā. Nava. Pehāra. Hetuṃ byākatadhammaṃ paṭicca na hetubyākato dhammo uppajjati, na kammapaccayā na hetuṃ byākatadhammaṃ paṭicca na hetubyākato dhammo uppajjati, na kammapaccayā hetuṃ byākatañca na hetubyākatañca dhammaṃ paṭicca na hetubyākato dhammo uppajjati, na kammapaccayā na hetuṃ byākatadhammaṃ paṭicca na hetubyākato dhammo uppajjati, na āhārapaccayā na indriyapaccayā na jhānapaccayā saṅkhittaṃ na hetuyā ekaṃ na ārammaṇe tīṇi na adhipatiyā nava na anantare tīṇi na samanantare tīṇi na aññamaññe tīṇi na upanissaye tīṇi na purejāte nava na pacchājāte nava na āsevane nava na kamme tīṇi na vipāke nava na āhāre ekaṃ na indriye ekaṃ na jhāne ekaṃ na magge ekaṃ na sampayutte tīṇi na vippayutte nava no anatthiyā tīṇi no vigate tīṇi paccanīyaṃ. Hetupaccayā na ārammaṇe tīṇi na adhipatiyā nava saṅkhittaṃ anuloma paccanīyaṃ. Na hetupaccayā ārammaṇe ekaṃ saṅkhittaṃ paccanīyānulomaṃ. Sahajātavādopi paccayavādopi niscayavādopi tadatthavādopi sampayuttavādopi paṭiccavādā tathīdha viṭhāretabbā. Byākatavādapaññāvāda paccayā catukka hetu. Hetubyākato dhammo hetuñca byākatassa dhammassa hetupaccayena apaccayo. Hetubyākato dhammo na hetuñca byākatassa dhammassa hetupaccayena apaccayo. Hetubyākato dhammo hetuñca byākatassa ca na hetuñca byākatassa ca dhammassa hetupaccayena apaccayo. Ārammaṇādi hetubyākato dhammo hetuñca byākatassa dhammassa ārammaṇapaccayena apaccayo. Nava. Hetubyākato dhammo hetuñca byākatassa dhammassa adhipatipaccayena apaccayo. Ārammaṇādhipati sahajātādhipati tīṇi. Na hetubyākato dhammo na hetuñca byākatassa dhammassa adhipatipaccayena apaccayo. Ārammaṇādhipati sahajātādhipati tīṇi. Hetubyākato ca na hetubyākato ca dhammā hetuñca byākatassa dhammassa adhipatipaccayena apaccayo. Ārammaṇādhipati tīṇi. Pehāra. Purejātādi na hetubyākato dhammo na hetuñca byākatassa dhammassa purejātapaccayena apaccayo tīṇi. Hetubyākato dhammo na hetuñca byākatassa dhammassa pacchājātapaccayena apaccayo. Na hetubyākato dhammo na hetuñca byākatassa dhammassa pacchājātapaccayena apaccayo. Hetubyākato ca na hetubyākato ca dhammā na hetuñca byākatassa dhammassa pacchājātapaccayena apaccayo. Na hetubyākato dhammo na hetuñca byākatassa dhammassa kammapaccayena apaccayo tīṇi. Hetubyākato dhammo hetuñca byākatassa dhammassa vipākapaccayena apaccayo nava. Na hetubyākato dhammo na hetuñca byākatassa dhammassa āhārapaccayena apaccayo. Indriyapaccayena apaccayo, jhānapaccayena apaccayo, maggapaccayena apaccayo, sampayuttapaccayena apaccayo. Vippayutta hetubyākato dhammo na hetuñca byākatassa dhammassa vippayuttapaccayena apaccayo. Na hetubyākato dhammo na hetuñca byākatassa dhammassa vippayuttapaccayena apaccayo tīṇi. Hetubyākato ca na hetubyākato ca dhammā na hetuñca byākatassa dhammassa vippayuttapaccayena apaccayo saṅkhittaṃ. Hetuyā tīṇi, ārammaṇe nava, adhipatiyā nava, anantare nava, samanantare nava, sahajāte nava, aññamaññe nava, nissaye nava, upanissaye nava, purejāte tīṇi, pacchājāte tīṇi, āsevane nava, kamme tīṇi, vipāke nava, āhāre tīṇi, indriye nava, jhāne tīṇi, magge nava, sampayutte nava, vippayutte pañca, atthiyā nava, anattiyā nava, vigate nava, avigate nava. Paccanīyo. Uṭṭhāta hetubyākato dhammo hetuñca byākatassa dhammassa ārammaṇapaccayena apaccayo. Sahajātapaccayena apaccayo, upanissayapaccayena apaccayo. Hetubyākato dhammo na hetuñca byākatassa dhammassa ārammaṇapaccayena apaccayo. Sahajātapaccayena apaccayo, upanissayapaccayena apaccayo. Passāsanaṃ pacchimanāpeso. Hetuvyakkhato hetuttavyakkhatassa nahetuttavyakkhatassa dhammattha ārammaṇaṃ pacchimanāpaccayo. Dassanaṃ pacchimanāpaccayo. Upanītaṃ pacchimanāpaccayo. Nahetuvyakkhato dhammo nahetuttavyakkhatassa dhammattha ārammaṇaṃ pacchimanāpaccayo. Dassanaṃ pacchimanāpaccayo. Upanītaṃ pacchimanāpaccayo. Purejātaṃ pacchimanāpaccayo. Passāsanaṃ pacchimanāpaccayo. Āhāraṃ pacchimanāpaccayo. Indriyaṃ pacchimanāpaccayo. Na hetuyā nava na ārammaṇe nava na adhipatiyā nava saṅghittaṃ pacchaniyaṃ. Hetupaccayā na ārammaṇe tīṇi saṅghittaṃ anuloma pacchaniyaṃ. Na hetupaccayā ārammaṇe nava saṅghittaṃ pacchaniyaṃ anuloma yathākusalatike paññāvārassa anulomampi pacchaniyaṃ anuloma pacchaniyaṃ pacchaniyaṃ anulomampi gaṇhitaṃ evaṃ gaṇhitabbaṃ. Hetudukkhākusalatikā niṭṭhitā. Hetudukkhāvedanatikā sukhāya vedanāya sampayuttakapatthā paṭissavārā. Paccayasatthokkahetu. Hetuṃ sukhāya vedanāya sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca hetu sukhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuṃ sukhāya vedanāya sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca na hetu sukhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuṃ sukhāya vedanāya sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca hetu sukhāya vedanāya sampayutto ca na hetu sukhāya vedanāya sampayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na hetuṃ sukhāya vedanāya sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca na hetu sukhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hetuṃ sukhāya vedanāya sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca hetu sukhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hetuṃ sukhāya vedanāya sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca hetu sukhāya vedanāya sampayutto ca na hetu sukhāya vedanāya sampayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Hetuṃ sukhāya vedanāya sampayuttañca na hetuṃ sukhāya vedanāya sampayuttañca dhammaṃ paṭicca hetu sukhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuṃ sukhāya vedanāya sampayuttañca na hetuṃ sukhāya vedanāya sampayuttañca dhammaṃ paṭicca na hetu sukhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuṃ sukhāya vedanāya sampayuttañca na hetuṃ sukhāya vedanāya sampayuttañca dhammaṃ paṭicca hetu sukhāya vedanāya sampayutto ca na hetu sukhāya vedanāya sampayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Saṅghittaṃ. Hetuyā nava ārammaṇe nava adhipatiyā nava anantare nava samanantare nava sahajāte nava aññamaññe nava nicaye nava upanīte nava purejāte nava āsevane nava kamme nava vipāke nava āhāre nava byārosanāvigate nava anulomaṃ. Na hetu na adhipati na hetuṃ sukhāya vedanāya sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca na hetu sukhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati na hetupaccayā. Hetuṃ sukhāya vedanāya sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca hetu sukhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati na adhipatipaccayā. Hetuṃ sukhāya vedanāya sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca na hetu sukhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati na adhipatipaccayā. Saṅghittaṃ. Na hetuyā ekaṃ na adhipatiyā nava na purejāte nava na pacchājāte nava na āsevane nava na kamme na vipāke nava na jhāne ekaṃ na magge ekaṃ na vippayutte nava pacchaniyaṃ. Hetupaccayā na adhipatiyā nava saṅghittaṃ anulomaṃ pacchaniyaṃ. Na hetupaccayā ārammaṇe ekaṃ saṅghittaṃ pacchaniyaṃ anulomaṃ. Sahajātavādopi paccayavādopi nicayavādopi tadatthavādopi sampayuttavādopi paṭissavārā tathidha viṭṭhāyitabbā. Sukhāya vedanāya sampayuttapatthā paññāvārā paccayasatthokkahetu. Hetu sukhāya vedanāya sampayutto dhammo hetuttha sukhāya vedanāya sampayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Tīṇi ārammaṇāti. Hetu sukhāya vedanāya sampayutto dhammo hetuttha sukhāya vedanāya sampayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Tīṇi. Na hetu sukhāya vedanāya sampayutto dhammo na hetuttha sukhāya vedanāya sampayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Tīṇi. Hetu sukhāya vedanāya sampayutto ca na hetu sukhāya vedanāya sampayutto ca dhammā hetuttha sukhāya vedanāya sampayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Tīṇi. Hetu sukhāya vedanāya sampayutto dhammo hetuttha sukhāya vedanāya sampayuttassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati sahajātādhipati. Tīṇi. Na hetu sukhāya vedanāya sampayutto dhammo na hetuttha sukhāya vedanāya sampayuttassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati sahajātādhipati. Tīṇi. Hetu sukhāya vedanāya sampayutto ca na hetu sukhāya vedanāya sampayutto ca dhammā hetuttha sukhāya vedanāya sampayuttassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati. Tīṇi. Byāra upanissayāti. Hetu sukhāya vedanāya sampayutto dhammo Hetuṃ dukkhavinasaṃyuttassa upanissayabhijena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, paccakarūpanissayo. Nava. Taṃ khīṇaṃ na hetu dukkhāya vinayasaṃyutto dhammo, na hetussa dukkhāya vinayasaṃyuttassa dhammassa kammabhijena paccayo. Na hetu dukkhāya vinayasaṃyutto dhammo, hetussa dukkhāya vinayasaṃyuttassa dhammassa kammabhijena paccayo. Na hetu dukkhāya vinayasaṃyutto dhammo, hetussa dukkhāya vinayasaṃyuttassa, na hetu dukkhāya vinayasaṃyuttassa dhammassa kammabhijena paccayo, vipākabhijena paccayo. Imāya dhammāpaṭipattiyā buddhaṃ pūjemi. Imāya dhammāpaṭipattiyā dhammaṃ pūjemi. Imāya dhammāpaṭipattiyā saṅghaṃ pūjemi. Imāya dhammāpaṭipattiyā ācariyānaṃ pūjemi. Imāya dhammāpaṭipattiyā mātāpitūnaṃ guṇaṃ pūjemi. Atha imāya paṭipattiyā jāti jarā byādhi maraṇaṃ paṭimuccissāmi. ဤကုသိုလ် ပုဂ္ဂိုလ် မိဘ ဆရာ သံဃာတော် အပေါင်း ဒါယကာ ဒါယိကာမ အပေါင်း နတ်အပေါင်းနှင့်တကွ သတ္တဝါ ဟူသမျှတို့ အမျှ ပေးဝေပါ၏ အမျှ ရကြပါစေကုန်သတည်း။ Sādhu, sādhu, sādhu.